Polat Bey merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Tekrar bize geldiniz. Turuncu Motor'dayız Motor tekrar. kiralamaya. Polat Bey aynı zamanda Radyo D'de program sunuyor. Evet. Polat Raber'le Akşam. akşam. Turuncu Motor hakkında motor kiralamak isteyenlere nasıl bir öneride bulunuyorsunuz? Ben şunu söyleyebilirim. Şimdi motor tabii ki insanlarda bir tutku, bir heyecan, bir istek ve bir sürü modelleri var. Bir sürü şeyler hayal edebiliyor olabilirsiniz. Ama şimdi gösterecek hayalindeki motor, turuncu motorda zaten var. Hiç uğraşma, gel al, bin, tadını çıkar. Bence bu. İyi yolculuklar diliyorum Polat Bey. Her zaman bekleyeceğiz.